Ahi ase, here they are, ladies and gentlemen. But ami la request ase, government ke, collective leaders ke, military authorities ke, aro chief secretary, aro every single member of the GPRN and NSCN. Dangoriya khan, sathi khan, mon te tu jukhom hobo pare, jukhom ase dei. Ami khan hi nohoi kena, ama khan la friends, comrades, dusra jaga te thaka khan bi mon tu jukhom hoi thakibo pare. Yes, we must admit, few houses, nohole bi arms kunba, guli kunba, loi kena ahi jaise, loi kena jaise. Itu nimite mon biya pabo eku thaka nai. Kile? Arms, buildings, they can be procured, they can be reconstructed. Kintu itu reunion, Naga army khan top brass te milai kena alag nobohibo ekta hoi jabo koa la issue te, not even a life was lost. Itu manu la hat pra bana tu harle bi kuno hoitu, Isor pra bana sas thakia manu, aro chimti ekta bi mura nai, not even a blade of grass was hurt or trampled. So, dunia manu hi bana laga tu harale bi pai jabo, kintu Isor morom pra, it has been a very, very peaceful transition. Therefore, yate thakia, bahar te thakia, kobole mon tu, mon dangor hobo lagibo. Aro yate ami laga honorable collective leadership yate ase, yate dignitaries ase, kintu ekta kotha sob logote request kuribole mon thaka tu, please, ami khan tu nijo laga ambition, nijo laga goal, nijo laga personal ambition, aro desires, wants, itu tu, this should be left behind. Aro nijo la ghor, pathor, sathor, wealth, fame, itu khan tu now. Let us overcome those human wants and desires. Rather, itia tu common bhabna loi kena, how do we unite? How do we come together? Aro Naga manu laga monjur ki ase? Naga, Indo-Naga political solution. Itu kot ase ho? Tate saise kole, itu goal te rakhise kole, I think, hoi, military officer kunba tu kunba mon bikhai thakibo, tita bhabna bi thakibo, civil officers khan mon tu bikha bi thakibo, kintu when we kill those demons of hatred, bitterness, itu control kuri lobo parise koile, I think our job is half done. Itu nimite I wish to encourage each and everyone. Aro yes, within 11 months, there have been small little changes in military aro administration. But I think when we put our heads together, I think the collective leadership, the military leadership, the civil authorities, the secretariat, everything can be sorted out. Impact. 2021, April 24, it was unfortunate, unconstitutional. Moi khan laga aja, moi khan nija pra violate kurise to. unprecedented, which never happened before and may not be happen in future also. Etu nina kam tu hoile ketia bi eneka moi hisab te tu hona bi huni soa nai de. Moi tu bishi surprise kurise. 22nd October 2023 te President aro Ato Kilonser etu khan tu through Tata Ho Assembly pra for 6 years karne elected kurise. Etu khan ke tu khushi pra tinjon chaijon manu pra nijo bhabna kurise koine impeach kuribo tu napare to, if I'm not mistake. Hoile bi just after 5 months, it was happened. Etu some of the interested few members, say 60, 70 manu bohi kene impeach kuribo koa time te, why? Bole kun bi koa nai to. Even head of the constitutional ase, president bi kile sign kore? Maybe I was as a advisor to the collective leadership. Kun ke bi inform kura nai to. Etu khan janile to nohobo koi kene meeting no loi kene. It was also Sunday. Manu khan te church te ja ase to. Hoile bi ek side te to Kidivi sahab ke jinda te mati te halibo. Etu meeting kurise. Thik ase. Impeach kuri dise. Without warning and tabling his guilties and the reasons. Eku reason bi thaka nai. Etu time te moi bi ahise, ahi kene bishi bhabna kurise. Study kurise de, and I have examined what he did, what was the wrong. Hoile bi I found nothing. Etu pra moi bi, like the king of Pilate, Pilate tu Jisu crucified kuribole disi nidibi koa time te, are, moi tu etu manu logote tu eku golti dikha nai to. Instead of giving decision, wash his hand. Etu nisna moi bi eneka thaka time te kun bi moi ke mata nai re, even Sir Kidivi pra bi telephone tak bi kura nai. Hoile bi I also patient. Ki hobo na koine eneka sai thakise. After etu time te ki hoise, what is your problem bole civil society kun bi ta usor te aha nai. Even biswas kura NNPG laga convener, etu khan bi ahi kena hota hoti kura nai. Instead, NNPG khan bi tai khan wrong direction te jai ase. Aro tai khan nija nija advantage lobole bishi koshish kurise. Sir Kidivi ke tu bishi neglected kuri dise to. Moi tu bishi mon bek khaise de. After 1 month, restructure. Sorry, Sumi friends. Ami khan Kidivi sahab laga leadership nalage na? Okay. Moi khan Naga manu khan pra tai take up kurise, restructure kuri dise, moi khan. Etu hinu kene, etu eneka koa karne beya napabi. Sob nohoi, Sumi koile bi. Some leaders, say eight, nine manu khan to, even tai convenership pra kick out kuribole khub koshish kurise. What he did wrong on NNPGs? Then Kiwai campus. Tai khan to beya paise. Hoile bi, why the NNPG logot logote etu tai khan mon bekhabole, tai khan hat lagabole ki kam ase? Ena kuri na manu logote sajai dia nishina nohoi kene bishi sajai di dise de. After 1 month, hoile bi, he is a brave man. Tai koise, tai decide kurise, bravely, restructure government form kuribo. Has done and run for 11 months without proper implementation. Tai eneka dukh kura laga, the sign, the journey of faith, hope through suffering. Tai bishi dukh paise to. Apnar logote, moi logote ena kuri dile ki hobole thaka? Rather, society kuribole thaka. Etu karne, etu kuri kena aha karne, etu laga wisdom, tai logote special wisdom dia karne, moi khan inspiring the such a special wisdom. Etu tai ke hali dia karne, let us thank God to our leader. Moi khan laga leader tu not only wisdom, but with the efficient knowledge, moi hisab te tu. Bishi tai logote bi thanks dise. Hoile bi etu tai bhal howa pra nohoi to, because of God. Age din te ama khan bi military hoi kena manu laga directive pura, high ranking laga directive, government laga directive pura khara kuri kena bi ahise, kam kuri kena bi ahise, bhal biya kotha bi sob kuri kena ahise, tita mitha sob khai saise. Bhabna kuri saisile, sob galti hoise naki? Sob etu tu nohobo pare, nohobo lage, kobal koa laga tu Ishwar pura bhabna hali di kena. Aji yate eneka ama khan 11 mahina te aro chera log pai kena eneka bohea tu Ishwar laga program ase. Ishwar ke thanks dia ase, Ishwar ke salam dia ase. Kile mane ama khan unification kuri kena 2017 pura hi unification kuri kena aha laga. Itu piche te ama khan ekdom khushi pura Naga manu hi yate thakibi, yate pura hi reconciliation kuribi, yate pura milibi, mara mari nokuribi koi kena ahise. Yate ama khan laga senior kilonsos khan, HOD secretary khan kiman bishi thakibo, retire kuri kena ulai kena thakia laga khan bi. Hoile bi military khan tu larai kheli kheli kena alchi lagi jaise de. Ami laga senior officers khan bi ase. Itte bi president enika hoi kena kheli kena jaise koile mane, apni laga khandan, apni laga bacha bi ami laga side te bi log pabo bi pare, aro log pai kena nijor laga suku pura dikhi kena hi aha laga hoi jaise. Widows bishi hoi jaise. Baba nathaki kena ama tu hole bacha palibo napari kena upai nathakia para nijor laga mongso bi bikri kuri kena sorom najani kena bacha ke sabole nimite hi larai kheli kena mota tu larai te morai di kena mon dukh kuri kena aha laga bishi ama khan suku para dikhi kena ahi jaise. Itu nimite hi, eneka hoi kena ama khan hi unification koi kena Naga manu hi mili kena kholi bi bhal para mili kena thakibi koisile, ama khan tu tana tani baji laga hoi jaise to. Aste, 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 aste para hi ama khan Ishwar para hi ki signal di kena ase, ki hobi koi kena ase, itu laga tu ama khan hi kun laga biya bi kobole mon nai, kun laga bi bhal ase kobole bi mon nai. Nijor laga galti ase. Aro high ranking, high directive dia manu khan bi lobby kheli kena, group group kuri kena, ism kuri kena, tribalism kuri kena, jati kuri kena, opor niche kuri kena bi bishi ahi jaise naki? Itu para hi kun laga biya bi nokoi kena, itu bar tu Ishwar para rasta khuli di kena, ama khan 2017 October That 17 October 2017 para he ama khan talk to start kuri kena mara mari nokuribo. India para rasta khuli kena he ama khan laga ite mo sana ruba Ato Kilonser para tani kena bhal kam kuri kena ahi kena 31st October 2019 para close kuri kena hoi jaisile. Talk to close hoi jaisile, agreed position to khotom hoi jaisile, matha chucha shuru hoi jaise. Tana tani shuru hoi jaise. Military bitor te bi, civil bitor te bi, secretary bitor te bi. Itu para hi, ai, eneka jai thakise koile mane nohobo koi kena. Aji ama khan eneka decision lobo pari kena he, military decision para he itu Ishwar para rasta khuli di kena itu kuri kena ahise de. Husa kobo koile mane kunuba laga individual interest para hi kuri kena bi ahise neki? Senior officers khan, ama khan laga army officers khan, high ranking khan laga bi. Manu hi Ishwar tu kobo, Ishwar logote koi thakile bi, ami apni hi change nokurile tu Ishwar tu khushi napabo tu. Apni ami hi, "Ai, itu tu gilti hoise neki?" koa laga, najania laga. Jani, jani kena, husa para ghuma laga tu, husa para ghuma tu uthabo paribo. Hoile bi jani, jani kena ghuma laga tu uthabo naparibo koa tu, ama khan jani, jani kena ama khan laga senior officers khan hi matha chuchi kena ahi ja para hi. Matha chuchi chuchi kena sob talk tu khotom kuri kena ahi jaisile. Yate para military versus Kilonser hoi jai kena personalize hoi kena yate para enika hoi kena ama khan laga 11 May 2022 para kunuba Kilonser ke tu yate para bi tani kena bi ulai dise tu na. Kandi kena ulai jaise tu. Kun hi musabo? Tai biya ase koa nai, yate para kheta ulai hi para ase koa laga kotha nohoi. Kun ke musabo na kun ke kandai dibo? Ama khan tu military khan tu bishi dukh pai kena bi ahi jaise de. Kunuba ke tu retirement dia time te tu hoile eku nohoi. Kunuba ke tu retirement dia time te tu hoile, "Hey, kile mane military side te recommendation ama khan laga kile no huda hudi nokuri kena ama khan logote concern nokuri kena kile eneka kura ase?" koa laga itu nisina para hi chief chucha laga, deputy chief chucha laga, vice president chucha laga, deputy ato chucha laga para hi eneka gundogol tu bishi jama hoi kena group group ulai jai civil army majote. Itu nimite hi khushi napa laga. Kun ke bi mention kura nai. Kun ke bi support kura bi nai. Hoile bi aji ama khan hi yate bhal hobo koi kena aste, aste, aste bhal hobo koi kena ahi jaisile. Ite, ite thaki ase ama khan laga Honorable Ato Kilonser ke bi. 2024 April 21 te aro tai ke bi khetai dise. Nahibi. Aro nijor laga nishina ase koile mane, sida banabo koile mane, aji tu kile reconciliation laga kotha koi ase? Age para hi tani kena phelai dia time te hi mati kena tai gilti hoi kena thakise koile mane, tai ke samjhai dibi na, bujhai dibi na. Bujhabole napari kena nijor laga bhabna para hi, samjhabole napari kena nijor laga khushi mote hi, nijor laga profit, nijor laga benefit nimite hi, tana tani kuri kena matha chuchi kena hi khetai dise. Itu para hi Ishwar para rasta khuli kena ama khan aji 22 March para yate eneka hobo para laga tu hoile, itu tu Ishwar la program ase. 11 months bitor te ama khan ji hoile bi military aro side te tu hoile ama khan tu solution lage. Mara mari kuri kena bishi alchi hoi jaise, itu para tu mara mari nokuribo. Milibo koi kena military side te ami laga respect kura ami laga chief ami duijon discuss kuri kena hi itu la program ulaise de. Camp iman dangor ase. Manu 200, 300 sipai thakise. Manu laga kotha te tu hoile, bunduk na phutai kena loa laga tu easy para lobo paribo? Eku relationship, personal relationship na thaki kena, kotha nokuri kena, bhal para morom baji nokurise koile mane, camp itu lobo paribo? Larai khelile bi lobo na paribo. Manu tu easy para koi ase. Kitis pasta loi kena gate te rukhi thakile bi, bunduk 10ta loi kena ahile bi, itu camp lobole bi bishi dhamali nokore de, dushman kintu underestimate nokoribo. Hoile bi, larai kheli kheli kena alchi lagi ja nimite hi, military side te ama khan mili kena hi kuribo de, Ishwar la nam para kuribo koi kena hi kurise, nam ulaise, bhal kam kura nimite Ishwar ke hi thanks dia ase. Ekta guli bi phutibo napari kena yate ama khan peace solution nimite hi yate kura tu le military yate 200-300 ahi kena jama kura laga tu ama khan majote misunderstanding eku nai. Aji iman enika khushi hobole laga tu le ama khan yate leadership tu ama khan tu camp itu nacharibo. Ki ki hole bi itu camp nacharibo. Itu camp charile tu nohobo koi kena itu laga hisab te he ama khan military side te itu kuri kena tu right leadership tu choose kuribo ama khan tu. Ama khan tani kena loi jabo para laga leadership tu choose kuribo koi kena ama khan laga. Ite, kali tu yate kunuba leader bi thakise. Hoile bi aji enika function dangor enika kuribo para laga tu ama khan ite aji. Mo Sanaruba Ato Kilonser yate NQDB jimo me ahibo para nimite hi bishi khushi para hi welcome kuri ase. Apni hi ama khan logote armies wing te, civil te, secretary te, gundugul jhamala ulai thakile bi apni hi mitai di kena ama khan army side te aro government side te tu bhal para loi jai dibi koi kena ami khata para hi itu enika sob manu laga age te Ishwar ke thanks dia ase. Thank you. Aji ama khan yate jama kura tu ketia bi kuri kena aha laga nohoi, ekdam notun, unprecedented in the Naga political history and Naga political movement. Never before. Poila tu unification laga kotha kuri kena aise, reconciliation laga kotha kuri kena aise, reformation laga kotha kuri kena aise, hoile bi aji tu hoile reunion. Reunion koa tu ekta family te maiki mata hoile bi, bacha, baba, parents logo hoile bi, mistake pura bi aro accidentally chara chari hoi kena bishi sal piche te aro ekdam khushi kuri kena log kuribo para. Etu nishina ama khan eki loge yate 10 sal bohi thaki kena achanak para chara chari hoise. Chara chari hoa piche te ami bi mon dukh kuri thakise, apna khan bi mon dukh kuri thakibo pare. Hoile bi Isor pura aji tu ama khan ke alag alag thakile bi poila nishina ekta family te, ekta ghor te rakhibole lagibo koi kena Isor pura etu wisdom di kena etu power of understanding etu di kena ama khan yate khushi pura jama kuribo pare ase. Isor laga powers of understanding to hoile ama khan laga Naga Army top brass officers led by Commander in Chief. Tai pura tani kena tai niche te thaka top brass army officer khan logo etu tai khan laga mukhos te hali di kena bhabna kura nishina kam kura opor te tu aji ami khan yate log kuribo para ase de. Kun bi kun ke bohi khela kena dhomki di kena nohole poisa pura kini kena ki ki pura kini kena anya nohoi. Sob mon khushi pura yate jama kura ase. Ami khushi paise aro Isor ke dhanyabad di ase. Ama Naga army khan pura aji ki kam kurise, tai khan bi thik bujise, tai khan muribole mon nai. Aro dusra ke bi murai dibole mon nai. Kile mane, kiman muri kena ase, muria pura eku solution anibole napara hoi jaise. Kiman haraise, etu hara nimite etu labh paise koa tu eku nodekha hoise. Aro mata nathaka maiki iman bana dise, widows, baba nathaka bacha khan iman orphan iman bana dise. Aro ite bi Naga majot te mila mili nokurise hoile mara mari hobole dikhi lua nimite. Ki ki hoile bi ama civil authority khan hi matha chuchi, leadership chuchi kena tai khan jhagara kuribole, tai khan hi kuribo dibi, kintu ama Naga army khan tu ite tu jhagara nokuribo, no more fighting, no more killing, and no more bloodshed. Itu decision lua tu Isor laga blessing ase de. Manu hi ki ki koi thakile bi kobo dibi, kintu tai khan laga decision tu, ite tu jhagara nokuribo, ite tu larai nokuribo, ite tu khun nophelabo. Aru itu opor te ki lage? Itu ama government nam pura dangor respect salute tu ar aji Commander in Chief Naga Army pura tani kena army rank and file kiman ase dangor choto sob logo dangor khushi aro salute salam jana dia ase. Aji ama khan tu civil society khan iman ase, kintu kun ke bi mate nai. Ama khan majote bhitor laga family laga kotha kuribo koi kena hi mate nai de dusra khan tu. Itu ama khan yate nije baba aro ama chori kena, nohole nije girja chori kena, nije bosti chori kena yate jama kuri thaka tu ama khan tu ki nimite ase? Ama khan tu ase revolutionary, ama khan tu revolutionary kura ase. Revolutionary koa tu apni khan tu ki buje? Revolutionary koa logo apni tu ki concept thakina revolutionary koa ase? Manu alag alag hoa nimite bhabna bi alag hobo, kintu ama laga understanding tu revolution, revolution, revolutionary, chupchap pillar ekta hali kena rakhi dia nishina nohoi kena movement hila hili kuri thakia revolving revolution tu ama khan tu itu revolution kura ase. Ki laga ase koile, initially poila tu hoile ki ki hoile bi Nagaland tu ama Naga man tu hoile revolution kuri kena political revolution itu ama khan liberate kuribo. Naga mati tu hoile ki ki hoile bi independent freedom hobo. Kun country under te bi nobohibo koi kena shuru kurise. Itu humai te manu kiman murise kobo napare de. Itu laga khisa hunise koile tupni bi nahe de. Kile mani, ami nije bi ama pura pet te pukhi kena, jungle te polai polai kena, ek rati ghor te ahi kena janam kurise, 1958, 21st December te. Itu din, char din piche te, amar baba ke bisara ase koi kena, ama to ama loi kena aro jungle te polaise. Kile mani baba dhoribo para nai koile, tai laga maiki hoile bi dhori kena anibi koa para tu, ama ke, ami ke tu after 3 days janam hoi kena jungle kuri kena ahi jaise de. Itu revolution enka kuri kena movement itu pura to hoile bosti bi sob jolaise, Naga manu laga bosti charta pasta area area te public sob jama kuri kena ekta bosti te rakhi, grouping kuri rakhi di kena pura jungle, kheti, nodi sob army hi itu Naga laga revolutionaries khan, Naga laga leader khan bisara shuru kurise. Itu time te suku bi kholibo napare. Kheti te bi jabo napare. Iman dukh kura humate ama khan hussa laga tu kobole ulai jaise. Biya tu biya hobo, bhal tu bhal ase bile kobole hoise. Revolutionary aji laga context te aji Nagaland te thaka tu revolutionary tu we are trying to bring some changes. We talk about stability. Hodai ki ki laga hoile bi stable hobo lage koi. Hoile bi social harmony, social te peace harmony nathakile kinka stability anibo paribo? Aru social harmony, peace harmony anibo koile bhuk lagile tu naparibo tu. To revolutionary khan laga kam tu, ama laga understanding tu aro need of the hour tu hoile, poila ama khan tu common people, ekdom privilege napai kena thaka, etu khan ke uthabo, ekdom opor te thaka khan niche te ani kena balance kuri kena, first of all, most of all, etu economy. Economy hi equal opportunity te anise koile social harmony hobo. Social peace harmony anise koile stability hobo de. Hoile bi khali pet pura bhuk lagi kena tu kitia bi social harmony expect nokuribi. Etu khan tu chur kuribo tu. To ama khan sob dikhi na aha nishina, ketia Chinese revolution kurise, tai khan to hoile first Kuomintang khan logo larai kurise to. Aru tai khan Kuomintang khan logo larai kura to hoile capitalist, common people laga right directly, indirectly etu chuchu loi kena hijack kuri kena tai khan hi dangor, dangor, dangor kuri kena ekdom manu ke tu daba, daba thaka nimite tai khan tu etu capitalist tu against hoise. Tu Kuomintang laga majote capitalist khan tu ekdom dangor, dangor dhun sun khan tu hoile sob polai jaise tu. Tai khan tu etia bachibole naparibo. Etu nimite ami etu kile koi ase koile, aji Nagaland situation te ama khan tu revolution anibo, etu common public, ekdom niche te unprivileged khan, etu khan laga right bi bisaribo koi kena ami khan khara kura ase. Aru etu privilege napai khan laga right bisaribo time te ami hi ekta capitalist hoile, etu tu ama laga action aro ama laga policy tu namilai de. Ami khata para enka kobo. Ete economy, Nagaland te economy. Ami hi Naga nimite khara kura ase koi kena market tu sob ami control kuribo. Revolutionary leaders ekjon para market control kuri thakile, syndicate kuri thakile, etu misa hobo de. Ekta revolutionary leader para business tycoon hoile etu tu naparibo de. Example, ekta any perishable items, puchi ja laga saman, kotha mas, fish, kun bi bikri nokuribo, khali ami bikri kuribo. Ki? Ami Ato Kilonser ase, ami bikri kuribo, kun bi bikri nokuribo. 1 kg te 100 para kini kena ami tu market te 150 para bikri kura ase tu. Aro olop olop kunda hoile bi, puchi jaile bi, ini 150 ase, lobo koile lobi, nolobo koile nolobi, dusra tu nai, lobole ulai jabo. Kintu kitia pas jon, choi jon para etu mas bikri kuribo na. Morning te 150 mang thakibo, olop sam phale tu puchi jabo pare, biya hobo. 120 dibi. Aro last te 100 dibi. Kaili morning te upai nai. Kiman para kinche, iman hi dibi, 75 dibi. Etu system anibole ama khan laga kam hoise de. Etu competitive market kuri dibo lage. Nohoi kile enka koise le public sob ama khan logo kar saile ase tu. Thu, thu, thu koi ase tu. Ama khan logo God bless you kotha tu no koa hoise de. Tu public laga poisa lua ase tu. Ami ki kiman business kura ase, etu tu hoile public laga poisa utha utha kena ami enjoy kura ase tu. Directly, indirectly, rights of the common people ami etu kidnap, hijack kuri loise tu. To ami kile solution lobo? Ami tu para tu kiman lamba revolutionary enika continue jabo, ami enika kuribo tu. Kile mane revolutionary bonduk dhori kena thaka laga power pra common people laga rights tu ami sob hijack kuri kena ami etu enjoy kura ase tu. Etu nimite number one ama khan hi buji pole tu ama khan tu revolutionary ase. To ama khan revolutionary tu how to translate into workable reality. Khali na kotha pura hi revolutionary koi thakibo na kam bi kuribo. Ekta changes anibo lage, and that changes should benefit by the common people, unprivileged people. Donation nimite nohoi, economically koa ase de. Tate economy sob eki soman hoise koile bosti bi sob peace hobo. Kun bi kun laga ghor na bhangbo. Aro kete bosti area te sob equal economy, equal opportunity hoi jabo. Tate peace, social harmony koa tu tate ase to. To ekta number one ama, khali ama GPRN NSCN member khan thaka nimite ami etu koa ase. Ama khan, it is a high time for us to translate our vision into a reality. Ami enka kobole mon ase, start from Dimapur, syndicate system tu ami khan kuribo nodibole bhal hobo. Poisa tu bishi manga ase, public khan tu, "Ei, tu Naga laga kotha, common kotha pura underground koi ama khan logo." Ama khan tu revolutionary patriots ase bile bi nokoi tu. Underground khan pura tax inka, inka uthai kena market te essential commodity laga dam bi bishi uthi jaise. Ete 28, 29 party hoise koi kena, sob ama khan logo thu thala ase de, the general public are cursing us. Ama khan ke God bless you nokoi de. Etu nimite, etu principle te mon te rakhi kena ama khan ekta duita kotha kobo. First, kinka changes anibole bhabi ase. Etiya biya pabole manu pabo dibi, bhal paile bi pabo dibi. Past history tu olop revisit kuribo lagibo. Poila koa nishina, 1950s, after the Government of India, Parliament of India, tai khan pura Armed Forces Special Power Act, 1958 te etu army logo pura power dia etu bill pass nokura age pura tu Nagaland tu mihin hoi jaise, Assam Police hat pura. Etu piche te army ahi kena jungle tu ki, army jungle phorta hoi jaise. Etu time te Naga majo te lekha pura thaka khan hi Naga People Convention koi kena ekta form kuri kena Government of India logo tai khan kotha kuri kena, "Eh, Naga manu tu khotom hobole hoise, ekta rasta tu bisaribo lage," koi kena 16 point agreement sign kurise. To 16 point agreement 1962 pura shuru kuri kena etu agreement ania piche te Nagaland te sob bosti te primary school khuli di, aro area area te middle school, MES, middle school, to middle English, middle school khulise. Etu piche te sob district te high school, aro etu piche te college. Aro on the other hand, sob district te hospital, electricity, ki lagiye manu laga life te ekta ekta Nagaland te anche. Ami nije he example kuri kena koa ase de. Jodi 16 point agreement sign kura nai, aro Nagaland tu state pa nai, aro Nagaland tu Naga Hill District kuri kena Assam state under te thakile, ami tu BA pass nokuribole thakise. Ami BA pass kura tu primary school te bi ama bosti te purise, ME school bi Zunheboto te purise, high school bi Zunheboto te purise, matric pass howa loge loge Zunheboto te government college ahise, college bi Zunheboto te purise, aro BA bi centre paise, tate hi 1986 te ami graduate kurise tu. Kheti mati dhun dusra tu ase hoile, ama baba tu dhun sun poisa thaka nohoi tu. Ama ke loi kena Guwahati te, Shillong te, kote kote pathabole tu naparibo. Aru naparibole thakise. Kintu bosti pura sobji, kuchu, ki ki puhi kena, Zunheboto te bohi kena BA pass kurise de. Aru etu nisina dusra enka apna khan bi enka hoi thakibo. To etu Nagaland statehood pa nimiti aji tu Nagaland te traffic jam bishi hoise tu, gari bishi ahi jaise tu. Biya bi thakibo pare, hoile bi bhal tu bhal ase kobo thake. Now today we are enjoying the fruits of 16 point agreement. And who can deny it? Ki khabole ase, kha ase, kapra bi kinka lagabole ase, lagabo pare ase. Etu background tu janibo lage. Jodi 16 point agreement sign kura nai koile Nagaland tu aji thaka nisina iman develop na thakibole thakise. Etu tu bhal ase. Aru ama bacha khan bi etu 16 point agreement laga kuti olop olop khai kena sob lekha pura complete hoise. Hoile yate ama khan laga bacha khan laga bacha tu ki khabo? 16 point agreement kuti tu khotom hoise, etu tu tai khan tu napabo de. To ama khan tate bhabibole hoi jaise. Ama khan laga bacha, ama khan laga bacha, tai khan laga bacha tu ki laga guti khabo? Etia ami khan kha to hoile 16 point agreement kuti. We are enjoying the fruits. Aru etu ama khan bacha logo bi khela kena ase. Hoile bacha khan laga bacha logo tu ki khelabo ama khan? Etu ekta rasta bisaribo na, na U-turn loi kena piche te sai kena poila 1929 te Simon Commission logo ama Naga khan tu independent kuribo bile etu ke hi sai thakibo. It is high time for us to take a decisive decision. Ekta najan kopno, kala tu kala, boga tu boga, ama khan te ki ki hoile bi ekta decision lobole aji right time ase de for our younger generation. Ama khan time to hoise tu, par hoise tu. Etu nimite nohobo, ama khan enka thakile tu ki ki hoile bi younger generation laga future tu hoile khotom hobole ase. Aro Nagaland for Christ koa tu Nagaland for curse. Nagaland tu hoile pap state hobole ami khan dikha ase. Etu nimite younger generation nimite ki ki hoile bi ekta na ekta better than, higher than, bigger than 16 point agreement. We have to bring another better political arrangement, new political arrangement for the younger generation. Itu mon te rakhi kena ama khan ekdam aram kuri kena bohibole napari kena, aram kuri kena humabo napari kena, aram kuri kena khabole bi napari kena, 2017 pra Delhi te jai kena working committee under NNPG, tate hi rat bhor din bhor kam kuri kuri kena yate civil society logo bujai di kena enka kam kuri kena last te 31st October 2019 te Government of India aro NNPG majote negotiation tu khotom hoi jaise. Tai khan bi monjur, ama khan bi monjur, etia tu engagement tu hoise, etia tu shadi kuri lobo. Jaldi shadi kuribo bile ekdam akha kuri kena rukhi thaka tu ama khan majote, G parent NSCN majote hi ekdam sapna nisina yate Khehoi camp para bomb ekta phatse tu. Etu ki bomb ase koile 21st April 2024. Hoile ami jane apna khan bi ki kun hi bhangise, kile bhangise apna khan najane. Bhangise apna khan tu ini bhangise etu he ase. Hoile bi who, why? Ki nimti etu bomb bhangise? Etu prithibi te niyam nathaka laga Prime Minister tu ketia bi impeach kuribole naparibo tu. Tai tu no confidence motion para vote out kuribo. Tu 2022 para National Assembly bohi kena more than 1000 workers, 1000 party members, kitab logoto for another one tenure koi kena up to 2028 October tok amake unanimously unopposed Ato Kilonser elect kurise. 2024 te ek saal adha bi na pahunchi kena kinka ama laga naam kati dia ase koi kena declare kurise. Ami jane, apni khan kun bi najane. Bhitor laga bemar tu najane. Ghor tu jola ase dekhise. Hoile bi electric circuit short hoi kena jolaise na, na gas bon nokuri kena jolaise na, careless mangso jola, sukha kura time te mangso tel giri giri kena jui lagise, apni khan kun bi najane, ami kobo. Etu 21st April 2024 te, yate Khehoi te, ami khan ekdam solution for the better future of the younger generation. Etu vision te rakhi kena enka kam kuri thakise. Thank you ketia kobo na koa tu, thank you nokoi kena tumi tu out kura ase. Etu ki nimite ase koile ami enka. Etu electric line short bi nohoi, gas cylinder laga bi nohoi, etu tu aro mangso sukha kuri kena tel giri kena jola bi nohoi de. Etu tu finance statement account 2022 sal laga finance accounts tu statement tu 2023 yate budget session te present kurise, submit kurise. Etu pra ami uthi kena, "Etu tu nolobo." Kile mani 2022 te ama khan Delhi te ja bi nohoi, negotiation bi nanti calculate hoise, 20 te pandemic ahise, 21, 22 tu interlocutor, former interlocutor, Mister R N Ravi tu Nagaland te thakise. Ami khan tu Delhi te jana aro Delhi te political mission nimiti kinka 5-6 crore kharcha kurise koa tu nolobo, etu tu naparibo. I cannot accept it. Aro 2022 te civil society NGO logo meeting program nimiti 2 lakh opor, 2 crore opor te phelaise koa bi. Aro etu bi misa. Ama khan Republic Day, Independence Day, Unification Day tinta kurise, 4 lakh, 3 lakh sanction kuri kena 15 lakh bi ja nai. 15 lakh kharcha nokura logo kinka 2 crore 20 lakh kharcha kura ase, etu nohobo. Ami 2023 April te against kurise tu. To Chapli Kilonser pra koise, "Hai, hoi, apuni koa tu hosa ase, Delhi te poisa kharcha kura nai. Aro ama khan bi pa nai, kintu government hi budget target kuri kena thaka nopuncha nimiti house te puncha nai bile, punchibo napara hoise bile nokobo nimiti punchise koi kena kharcha nokurile bi kharcha kurise bile tai etu koise." Etu pura ami Chapli Kilonser logo. To etu tu government logo cheat misa koa ase na, na apni nije ke misa kuri ase. Kile pongcha nai, etu tu repairing kuribo to. Aro nopongcha logo to pongchise enka nolikhibi. Kharcha nokura logo kharcha kurise enka nolikhibi. Kile pongcha nai etu problem, etu bemar tu bisaribo to koa tu collector, revenue collector khan pura submit kura nai ho, koa nimti. Acha, to revenue collector khan kun hi submit kura nai, kiman poisa submit kura nai, nam sob likhi na anibi. Ho, tai likhi na anise. Manu 58, 59 laga nam likhi na ase. Etu pura ami etu Chief Secretary aji ama khan logo ase. Chief Secretary logo chapli ministry pura etu manu khan pura revenue collect kuri kena government submit kura nai koa ase. Etu hosa na misa ase, cross check kuribi. Koa tu Chief Secretary pura tu cross check tu start hoise. Aro kunuba tu submit nokurile bi tai tate bahar te emergency NGO nimite ki ki sipai accident muria laga ki ki gari accident te kharcha kurise koi kena kunba tu submit tu kuribo napare, hoile bi expenditure enka kurise koa tu accept kuri kena bishi bhag tu etu napara hoi jaise. To thik ase, 2023 ek saal pura apun khan ke di dibo. Aro 2024 before budget session te to napaharubi de. Aro submit kuri dibi. Mor te nai. Aro gul tu 11 lakhs opor te miss hoi jaise. Hai, etu bhal ke bisaribi to koa tu, hai, hosa ase. To second report to ahise, out of 68 arms, 46 tu haraise. Aro 22 tu dusra sipai khan loi kena dusra party te polai jaise. Etu kun polaise, etu khan laga nam dibi. Tu nam anya tu hudise, "Oi, ama bacha pura bunduk loi kena polaise," koi kena ama ke dhori kena camp te rakhise, aro fine loi loise, ami tu 4 lakh dise, ami tu 3 lakhs dise, ami tu 3 lakh 50 dise, 22 arms loi ja khan tu ghor manu ke dhori kena sob recovery thakise. Hoile bi government account te tu recover poisa tu nai, zero bi nai. Etu bi recover kura likhibole bi pahurise. Etu pura etu nohobo. Etu tu final. Last ako ekbar final kuribi koa tu Chapli Kilonser Mistri Bohoto pura tu ami Chapli Kilonser in charge loi ase, aro health bi thik nai, ama tu bodoli kuri dibi na koa pura etia ama khan laga His Excellency President RM Lotha, tai tu Advisor to Collective Leadership member thakise 2023 te. Tai hi tani kena aro cross check kura tu hosa hoi jaise. Etu pura, etu arms 46 ini record tu ase, armory pura haraise. Aro 22 tu polai, loi kena polaise, ghor manu dhori kena fine loise, etu poisa tu army account te aha nai. Etu khan tu hoile, ki ki hoile bi 2024 budget 24 to 25th April te bohibole ase, etu age te submit kuribi de koa tu number one, revenue collector khan 7 crore miss thaka bi before budget session submit kuribi koi kena ase, arms miss kura bi budget session age te submit kuribi koa tu budget session ahibole ase koa tu ekdam hunibole bi mon nai de tai khan tu. Aro budget session noha age te ki hobo? Balloon hoile pak bhangi kena khotom hobo laga manu ase tai khan tu. Ekdam Isor ke man kuri thaka khan hi Isor aha din laga akha kuri kena rukhi thaka nishina. Tai khan tu itu negative, opposite to that, budget session koa toh hoile humai kena thakile bi budget session laga kotha koile uthi jaise tai khan toh. Aro tai khan etu ekdam galti tu 21st April tu Sunday ase koa bi pahurise. Aro emergency meeting ase koi kena mat kena 21st April Sunday te ki ki hoile bi Ato Kilonser impeach kuribo. Tate revenue collector khan aro arms bikri kuri khan milai kena, "Thik ase, thik ase," koi kena etu coup kuri kena hi kura laga ase de. Etu government pra, National Assembly pra decision lua nohoi. Aro tai khan tu, Ato Kilonser tu ekdum dictator ase, high handedness, dictatorial, etu nimti kheta se koi. Aji bi dictator hobo, kali bi hobo, chur kura khan tu tera bi bile kobole ase. Chur kura logo tera bi koa tu, ami tu dictator ase koa tu naparibo tu. Aro manu he poisa uthai kena submit nokure, apna khan tu absent minded ase o, kile submit nokura tu, tai tu corruption ase koi. Tu submit kuribi koa logo kinka corruption hoise ami. Etu record tu sob ase de. Ekta small book lekha ase. Ek din te etu kisa tu ketiaba harabo naparibo. Kuni hi kiman submit kuribole pahuri kena ase. Tai khan pahurile bi tai khan baba bacha khan pura te, "Ama baba bi ekdam absent minded ase tu hosa. Iman poisa loi kena kile submit kura nai ho," bile kobo nimti book tu lekha ase de. Aji nohoile bi kail tu etu ula jabo. Aro enika arms hara nimti kunba top brass army kunba tu suspend te di kena, suspend di kena rakha ase tu. Hoile bi Ato Kilonser kheta dise, etu collector khan bi free, arm bikri kura khan bi free hoi kena iman khushi kuri kena 11 mohina tu ahi jaise. Ete ama khan enka kobo, pani bi water bi olop bia ase, ami jaldi jaldi pura kobo. Kunba tu koise, kitab tu hoile etu Naga movement tu tai laga, baba laga, tai personal, tai laga hereditary laga ase, enka koi. Hoi, enka ase, tai khan tu misa koa nohoi. Ami tu etu tu ama personal laga nisina bhabe kene kura ase de, aro apni khan bi enka bhabibi. Etu RM Lotha president aro Ato Kilonser kitab laga kheti te kam kura ase bile nabhabibi de. Apni nije laga kheti te, apni nije laga kam ase koi kena bhabibo lagibo. Enka nohoile tu kitab bi age jabo naparibo tu. Kun hi manu laga kheti te kam kuri ase, hajira kuri ase bhabibo, etu khan tu hosa leader nohoi tu. Etu 11 mohina ama bahar te ja time te ki hoise? Etu camp tu kile pura jungle hoise? Kali purusar sob kati kena ase tu. Ama Sim laga festival tulin kuribo nisina kali purusar hi kati kena ase tu. Aro tate bahar te tu hoile within 9 months ami ke kheta dia pichete 9 mohina majote tai khan tu ami khan ki ki hoile bi 1929 Simon Commission logo support kuribo, 1951 plebiscite logo support kuribo. Aro Naga territory kot ase, etu khan sob protect kuribo nimiti khara kuribo koi kena declare kuri loise tu. To etu tu agree position final solution lobo koa time te tai khan tu ako U-turn loi loise tu. Aji solution lobo koa humate kile 1929 te ghurai jabo, kile 1951 te ghurai jabo? Etu nimiti kunba tu solution lobole mon nai, kintu ama khan hat milai kena hi young generation nimiti solution kuribole aji right time ase. Etu miss hoile aro etu nisina chance nahibo. Kile mane aji tu Government of India pe ekdam serious kuri kena ki ki hoile bi Naga laga solution tu kuribo lage enka koi thaka time te ama khan bi milai kena, hoi, ama khan bi we want early solution. Etu ekta kotha ulabole kam hoi jaise. Aji ekdam burning issue tu ceasefire laga. Ceasefire laga kotha manu bishi pakla kura ase. 1999 te Government of India pura unilateral ceasefire dise ho ami ke. Ami Western Division laga supervisor thaka time te. To 99 te unilateral ceasefire kuri 2000 kuri kena 2001 New Millennium laga president dibo koi kena ami je hi Delhi te jai kena ceasefire sign kurise. That same ceasefire aji tok extend kuri kuri ahi kena aji laga ceasefire tu Government of India pura to siri kitobi jumami. Apna tu apna laga ceasefire member official pathai kena ceasefire extend kuri lobole credential di kena pathabi koa pura ami tai khan pasjon pathaise. Government of India hi kitobi invite kurise, kitobi hi credential di kena sign kuri kena ase. Aro itu loko April 14 te General Nikpa pura inka koise, aji ji Naga ki hoi jumami Chuba tai duijon sign kura tu itu ami laga nohoi, tai tu najani koi dise. Itu nimite ketia Nikpa bi tai nije mukh pura aji laga ceasefire tu tai laga nohoi bole koi dise, ama khan pakla kuribole thaka nai. Nikpa laga sipai kunba pura ama khan tu mata ase tu aro khelibo, khelibo koa ase. Kintu ama Naga army khan tu apna khan logot jai kena larai kuribi bile kitia bi nokobo de. Ami he aram kuri kena thakibo, apna khan tu muribi bile nokobo de. Ama khan larai tu nokuribo. Tai khan tu mata ase, larai kuribo. Aro chichibo koa ase. Tai khan larai kuribo koile tai khan majote kuri thakibo dibi. Tai jhagara kuribo mon hoile tai nije maiki bacha logot jhagara kuribo dibi. Hoile bi GPRN NSCN laga army khan tu ketia bi larai kuribole nodibo. Apni larai kuribole pathaise koile tu apni tu mori jabe, ami tu aram kuri kena bohibo. Itu nisina ase tu. Itu nimite GPRN NSCN laga Naga army lead by Commander in Chief. Ki ki time te hoile bi larai kuribo laga kotha tu nokobi, aro larai laga program bi nokuribi. Ama khan, tai khan sob pari jabo. We will try to crush them by making them our friends. Ama khan ke sathi banai lobo. Itu prai tai khan ke khotom kuribole tu sathi banai kena hi khotom kuribo de. Bunduk gul pura tu khotom kuribole itu bhabna tu nokuribo lage bole itu bi jana dia ase. Hawa ahi kena disturb kura ase hoile bi eni kot kot thakile bi kotha tu eni huni lobi. Last ekta duita kotha ase yate. Aji apna khan kiman ahi kena enika ama laga leadership ke confidence biswas kuri kena dekhaise, itu dekhi kena ami aro ama laga mon tu ekdam dangor hoise de. Dusra din pura bi aji mon dangor hoise. Ami apni khan age te koa ase, apna khan ke loi kena ketia bi rangkhang te nogiribo. Apna khan ke loi kena ulta rasta te najabo. I will not let you down. Para tok ki bhal kuribo, aro ki kurile ama khan opor, kam opor te Naga bacha khan tu khushi kuri kena progress kuribo paribo, prosper kuribo paribo, itu line te hi apna khan ke sob assurance dia ase. Aro aji tok ami tu bhabise retired General MP Nikpa tu ahibo koi kena ahi ase, rukhi ase le, tai tu naha hoise. Naga manu tu tribe issue bishi hua nimite Konyak manu aha nai enka nabhabibo lage. Kile mane Nikpa pura bi ekdam intellectual, ekdam dynamic, energetic, Mister Chinem. Chinem Konyak ama khan laga vice president ase. Nuk pahi ekta kam kura tu jinnem tu 10ta kam kuribole paribo. Etu nimite kun bi etu konyak man tu nai na ki bile mon chotu nokuribo nimite bi etu jana dia ase. Aro last te enika kobo. Aji Naga laga solution, ki ki koile bi solution lobole to hoile, ini ghor bhitor te bohi kena, prarthana kuri kena solution ani dibi bile mang thakile nohobo. Tu nimiti ama khan tu ki ki hoile bi Naga civil society sob ani bole tu Nagaland te khali Nagaland GB Federation ase. Etu nimite Nagaland GB Federation pura civil society, tribal body, Naga national political groups, sob mati kena hi ek bar tu common platform bohi sabi na. Aro tate pura solution lage ne nalage, sob laga mukh pura hi kobo dibi. Aro lagise koile Naga, that will be the voice of the Naga people. Ekta kotha Government of India logo kobole tu ekta referendum nisina lobole ama khan tate khara kura ase, etu nimite. Te bang bole aro phela bole laga tu nokoi thakile bhal hobo, aro etu kobole bi kam tu par hoise. Last laga kotha, etia ama khan sob Christian manu ase, enika ama khan Saint Matthew 18:12, 14, Luke book te bi ase, Luke 3:7. Jodi ekjon manu hi bheri, sheep, 100 thakia te ekta haraise, etu 99 tu rakhi kena ekdam mon dukh kuri kena hara bisari thakile, samte etu hara tu aro pai loise koile, tai tu 99 opor te bi harai kena pa ulai hi, pa ulai ke bishi morom nokuribo na ki koa nisina. Manu laga policy najani kena, manu hi kitia bi impeach kurise koa te eku najani kena thaka khan kiman ahi kena milai kena, ki ki hoile bi apuna laga leadership te support kuri kena milai jabo koa tu hoile, yate kiman thaki kena ase, apuna khan opor te bi kali porsu aha khan hi kitia nimite ekdam important hobole ase. Tate apuna khan tu ami khan hi age te tai logo milai kena ahise, kile kotha hoile bi, gana hoile bi, ama khan pura etu piche te aha khan ke bishi morom kura ase, enika nabhabi dibi bile yate jama kura khan logo etu bi jana di ase. Aro ama laga leadership te kam nokuribo koa tu jabardasti tu anibo napare. Etu tu forceful tu nokuribo. Kintu aji nahile bi kali ahile, porsu ahile tu harai kena bisari thaka laga bheri nisina tai khan ke tu with open arms accept kuri lobole ase bile yate jama kuri kena thaka khan logo jana di ase. Lastly, yate Khehoi camp to hoile unification camp koi kena ase. Hoile bi unification camp pura etu English kotha te multification camp hoi jaise. Yate Khehoi camp pura satta atta group ulaise, Wanting group ekta ulaise, Kalu Mlaton laga ulaise, Niki laga ulaise, Hokoto laga ulaise, Isak laga ulaise. Yate camp pura, unification camp pura aro Akato Chopi laga. Tu itu khan sob naha tok tu jetra biya hobo, aji pura itu camp tu hoile unification, Naga unification enka nokobo de. Ama khan aji pura shuru kuri kena GPRN NSCN laga designated camp ase, enka kobo. Aro nomilale bi milase, unify nokorle bi unification camp ase koile tu manu age te bi sorom, aro Isor age te bi guilty hobo nisina. Etu nimite aji pura shuru kuri kena ama khan tu officially ki ki lamte hoile bi unification tu nachalabo. Because from this camp itself, we have and we could create eight, nine different group, political group. That was the achievement. Ete unification laga achievement tu atta nota party bana laga ase. Etu nimite jetra biya hoise. Tai khan bahar te atta nota group ase, tai khan sob ahi kena ako poila nishina namila tok tu manu kheta sob kheta di kena khali ama khan he unification koi thakile, it is not worthy and appropriate, what I feel. Etu nimite unification tu nokoi kena, etu tu GPRN NSCN designated camp. Aro argument kuri thakile bi Government of India pra aro amar laga document pra N Kitovi Zhimomi ase, Zhimomi tu na thalile bi NK, NK tu cholabole official te enka ase, aro ekbar NECPA pra porsu 14 April te koise, G Naga aro Chuba khan ja tu ami tu najani. Tai khan ceasefire sign kuri kena aha tu ami laga nohoi bile bi tai hi clear kuri dise. Etia tu bishi bhal hoise. Etia last te etia ama khan laga aji tak Retired General NECPA ke rukhi thakise. Tai tu treatment jaise ahibo koi kena. Hoile bi hospital te bi nai. Aro saile tai laga paper write up saile tu yate nahibo laga ekdum clear hoi ja nimite ama khan laga president RM Lotha tu NECPA ahile tu ami tu PT spoi bi kuribo. I am ready to sacrifice. Tai enka koi thakise. Adjust kuribo ka tu NECPA naha hoise. Etu pura aji pura shuru kuri kena ama khan laga retired Major RM Lotha tu undisputed GPRN NSCN laga president hoise aro kali pura tai laga presidentship under te government tu full steam pura kam shuru kuri jabo koi kena etu jana de ase. Etia ekta kotha ase, president pura tai laga president aji reunion kuri laga nam pura tai hi president hua laga first tai laga office tu yate pura hi start kuribo koi ase. Etu nimite moderator logo map manga ase. Ama president ke 1 minute di kena tai hi tai office tu assume kuribole yate etu pulpit te tai ke chance dile bhal hobo koi kena etu jana di ase.